Evdeki radyatörünüzün içinde aslında saklı bir mevsim olduğunu hayal edin. Kış. Yazın güneşinden taşan fazla enerjiyi bir sandığa koyuyoruz. Sonra Şubat'ta kapağını açıp sıcacık bir evle karşılaşıyoruz. Ve işin en şaşırtıcı kısmı bu sandığın bildiğimiz sıradan kumdan yapılmış olması. Ben Hüseyin Kızıloğlu, burası Hızlı Şarj. Bugün size anlatacağım şey öyle basit ama bir o kadar da devrimsel ki sonuna kadar dinlediğinizde enerji aslında evimizin bahçesinde saklanabiliyormuş diyeceksiniz. O yüzden abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda kendi eviniz için bu sistemi hayal edip paylaşmayı unutmayın. Öncelikle en büyük yanılgıyı ortadan kaldıralım. Kum batarya dediğimiz şey elektrik depolamaz, ısı depolar. Fazla elektriği alır, çoğunlukla bir rezistansla kumu yüzlerce dereceye kadar ısıtır. Sonra o ısıyı sıcak havaya da sıcak su devreleri üzerinden peteklere, yerden ısıtma sistemine veya musluktan akan suya verirsiniz. Yani buradaki batarya kelimesi elektriği değil, ısıyı saklayan bir ısıl kumbara anlamındadır. Bu ayrımı bilmek çok kritiktir. Çünkü kum depolama bazı alanlarda inanılmaz güçlüdür, bazı alanlarda ise hiç uygun değildir. Eğer ısıyı direkt ısı olarak kullanacaksanız, yani evinizi ya da suyunuzu ısıtacaksanız kum kadar ucuz, güvenli ve dayanıklı bir malzeme bulmak çok zordur. Ama bu ısıyı tekrar elektriğe çevirmeye kalkarsanız iş değişir. Çünkü küçük ölçekte verimlilik çok düşük kalır. Finlandiya'nın Kakaampa kasabasında kurulan ilk tesis bunun kanıtı. 8 megawatt saat ısıl kapasite, 200 kW güç, 500-600 santigrat derece sıcaklık aralığıyla tamamen ısıya odaklanıyor. Bu sistem elektrik üretmiyor. Doğrudan bölgesel ısıtmaya enerji sağlıyor. Peki neden özellikle kum? Çünkü her yerde var. Ucuz, zehirli değil, yanmaz ve çok yüksek sıcaklıklara dayanıyor. Mühendislik açısından bakarsak iki kritik özelliği var: özgül ısı kapasitesi ve yoğunluğu. Kuru kumun özgül ısısı yaklaşık 0.8 kilojül bölü kilogram Kelvin ve yoğunluğu yaklaşık 1600 kilogram bölü metreküp. Basit bir hesap yapalım. 1 metreküp kumun sıcaklığını sadece 1 santigrat derece arttırmak yaklaşık 0,350 kilowatt saat enerji depolamak demektir. Yani evinizin bahçesine 40 metreküplük bir kum deposu koyup onu 400 santigrat derece arttırırsanız yaklaşık 5.7 megawatt saat enerji depolayabilirsiniz. Depoyu 80 metreküpe çıkardığınızda bu rakam neredeyse 11.5 megawatt saate ulaşır. Bir başka deyişle yazın güneşten doldurduğunuz ısı kumbarası kış boyunca evinizi besleyebilecek koca bir enerji bankasına dönüşür. Kumun bir zayıf tarafı ise ısıyı çok yavaş iletmesidir. Kuru kumda ısı iletkenliği 0.15 ile 0.25 watt bölü metre Kelvin aralığındadır. Bu şu anlama gelir: metal bir çubuğu ısıttığınızda ısının hızla diğer uca geçtiğini görürsünüz. Çünkü metalin ısı iletkenliği yüksektir. Ama kumda ısı yavaş yayılır. Bu sayede içerideki sıcaklık kolay kolay dışarıya kaçmaz. Yani uzun süreli saklama avantajı doğar. Fakat iş hızlı şarj veya hızlı deşarja geldiğinde bu düşük iletkenlik dezavantaja dönüşür. Çözüm olarak mühendisler ısıyı taşıyan hava ve su kanalları, çelik kanatçıklar, grafit ya da seramik kaplamalar ve tane boyutu optimizasyonu gibi hilelerle bu sorunu aşmaya çalışıyor. Finlandiya'daki ilk tesis 2022'de devreye girdi. 2025'te Pornainen kasabasında ise 100 megawatt saat ısıl kapasite ve 1 megawatt güç ölçeğine ulaştı. Bu tesisler fazla elektriği ısıya çevirip belediye ısıtma şebekesine aktarıyor. Yani doğru iş, doğru araç yaklaşımının en net örnekleri. Ev ölçeğinde ise durum farklı. Küçük Stirling motorları ya da ORC sistemleriyle depolanan ısıyı elektriğe çevirmek teknik olarak mümkün olsa da verimler genelde %5 ile %15 arasında kalıyor. Bu kadar düşük verim, yüksek maliyet ve bakım zorluğu nedeniyle ekonomik değil. Yani kum bataryasının evlerdeki asıl rolü elektriğe bağımsızlık sağlamak değil, ısıtma maliyetlerini düşürmektir. İşin püf noktası burada. Piyasada Betselt gibi girişimler 14 ile 25 kW kapasiteli jeneratör artı kum tankı sistemleri ve 40 ile 120 metreküp kum havuzlarıyla çözümler sunuyor.
tanıtımlarında 6 ile 8 ay boyunca kayıpsız enerji saklama veya fiyat performans açısından lityum pillerden kat kat iyi gibi iddialar öne sürülüyor. Ancak mühendis gözüyle baktığımızda gerçek ısı kaybı tankın yalıtımı, yüzey alanı, dış hava sıcaklığı ve kumun iç sıcaklık farkına bağlıdır. Aylarca kayıpsız söylemi ancak çok güçlü yalıtım ve uygun koşullarda yaklaşabileceğiniz bir hedeftir. Bağımsız testler ve standart onayları olmadan bu vaatleri kesin kabul etmek doğru olmaz. Şimdi İstanbul ikliminde iyi yalıtılmış bir ev hayal edin. Çatınızda fotovoltaik paneller var. Yazın fazla elektrik üretiyor. Bu fazla elektriği basit bir direnç ısıtıcısıyla kum tankına yüklüyorsunuz. Kış geldiğinde bu depolanan ısıyı bir eşanjör yani sıcaklık değiştirici üzerinden alıp peteklere ya da yerden ısıtma sistemine veriyorsunuz. Burada akla şu soru geliyor. Neden ısı pompası yerine direnç ısıtıcısı kullanıyoruz? Çünkü ısı pompası o anda çalışırken size 3-4 kat verimli enerji sağlar. Ama ısı pompası mevsimler arası enerji taşıyamaz. İşte kum burada devreye girer. Uzun vadeli hatta mevsimsel bir tampon depo görevi görür. Doğru strateji ikisini birlikte kullanmaktır. Isı pompası günlük haftalık dengelemede, kum bataryası ise yazdan kışa enerji taşınmasında görev yapar. Güvenlik tarafında kumun yanıcı olmadığını söylemek avantajlıdır. Ancak içerideki sıcaklık yüzlerce dereceye çıkabildiği için çevrede yüksek ısı riski vardır. Bu nedenle yangın yönetmeliği, sensörler, havalandırma, toz kontrolü, nem bariyerleri ve binanın statik dayanımı mutlaka hesaba katılmalıdır. Kum mutlaka kuru tutulmalı. Çünkü nemli kum çok daha iletken hale gelir. Bu hem kayıpları arttırır hem de sistemin davranışını değiştirir. Endüstride kum dışında farklı çözümler de deneniyor. Rondo Enerji tuğlalardan oluşan yüksek sıcaklık depoları kuruyor ve günlük kaybını %1'in altında tuttuğunu iddia ediyor. Siemens Gamesa ise ETES adını verdiği sistemde volkanik kayaları 750 santigrat dereceye kadar ısıtıyor. Hamburg'daki tesiste 1000 ton kaya ile 130 megawatt saat enerji depolandı ve buhar türbini ile elektriğe çevrildi. Fakat verim düşük kaldı. Kıyas yaparsak su tankı yüksek özgür ısıya sahiptir ama sıcaklık sınırı 100 santigrat derece civarındadır. Bu yüzden günlük ve haftalık depolamada çok iyidir ama mevsimsel depolama için devasa hacimler gerekir. Kum, tuğla veya kaya daha düşük özgür ısıya sahiptir ama çok daha yüksek sıcaklıklara dayanır. Erik tuz ise hem yüksek sıcaklık hem de faz değişimi avantajı sağlar ama korozyon ve maliyet sorunları yüzünden daha karmaşıktır. Özetle kısa vadede su çok güçlüdür, uzun vadede ise kum, tuğla veya kaya öne çıkar. Kum batarya ile tamamen bağımsız olur muyum sorusunun cevabı hayırdır. Amaç evin ısıtma maliyetini düşürmek, karbon salımını azaltmak ve elektrik sistemindeki fazla üretimi alıp ısıya dönüştürerek daha sonra ısı olarak geri vermektir. ABD'de yapılan araştırmalara göre binalar toplam enerjinin %40'ını tüketiyor ve bunun yarısı doğrudan ısıya gidiyor. Yani asıl büyük oyun elektrik değil, ısı tarafında dönüyor. Somutlaştıralım. 60 metreküp büyüklüğünde bir kum tankı 350 santigrat derece sıcaklık farkıyla yaklaşık 7,5 megawatt saat ısı depolayabilir. İstanbul'da iyi yalıtılmış bir evin aylık ısıtma ihtiyacı birkaç megawatt saat civarındadır. Yani böyle bir depo kışın önemli bir kısmı karşılayabilir. Ama bu bir mühendislik projesidir. Kazı, yalıtım, eşanjör seçimi ve kontrol stratejisi gerekir. Dünyadan örneklere bakarsak Finlandiya'da Polar Night Energy kum depolarını belediye ısıtmasına bağlamıştı. Almanya'da Siemens Gamesa volkanik kayalarla ETES pilotu kurmuştu. ABD'de Rondo Enerji tuğla yığınlarıyla günlük kaybı %1'in altına indirmeyi hedefliyordu. Ortak mesaj şu: ısı ihtiyacının olduğu yerde ısıyı en ucuza saklamak geleceğin görünmez kahramanı olmaya aday. Lityum piller ise başka bir iş çözüyor. Elektriği saniyelerden saatlere kadar çok verimli depoluyor. Kum bataryası gibi ısıl depolama ise günlerden mevsimlere kadar çok ucuza enerji saklıyor ama bunu ısı olarak geri veriyor. Yani bu teknolojiler yarışmıyor, yan yana çalışıyor. Ben Hüseyin Kızıloğlu, burası Hızlı Şarj. Bugün kum eşittir pil mi sorusunu masaya yatırdık ve işin gerçekten nerede parladığını gördük. Elektriği ısı olarak uzun süre ve düşük maliyetle saklamakta. Eğer bu anlatım hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basın,
Abone olun, bildirimleri açın ve yorumlarda kendi senaryonuzu bizimle paylaşın. Kum mu, su mu, tuğla mı tartışmasını size bırakıyorum. Çünkü doğru seçim ancak doğru sorunu çözmekle mümkün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, güvenli ve keyifli sürüşle kalın, teknolojiyle kalın arkadaşlar.